Kotî nîyadan? Kotî nîyadan? Çemê Murad de nîyadan. Çemê Muradî. He. No çem, no çem, Çemê Muradî yo, Varto ra yeno. Varto ra yeno? Tabî, Varto ra yeno. Tîya ra derbaz beno, şono Dîcle. Uca beno Firat. Firat de kunê temîyan. Ya. Ya, no çemê Vartoyê ma o îşte. Çemê Vartoyê sima o, he, ya. Çemê Vartoyê sima o. Bername ra. Hadi bernameye kerîme. Nîyadoxê ma yê delalî, roza sima newîye sima rê xêrê vo. Ma onca sima rê weşîye, rindîye wazeme, haştîye wazeme. Ewro kot derîme? Suka Bîngöl derîme, Çewlîg derîme. Hetê Genç ser ameyîme, dewîne Genç derîme. Pepo, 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 qe nefes bile nêcena, se hızlı. Se rew, rew, rew qesî kena ya. Onca zirta, onca zirta. Gos kerî ke. Hadi verê Çemê Murad derîm, te erzen Çemê Murad ya. Ha. Merz, ora bername ya nêkerdo, qeda eto. Qesê xo tamam ke, hadi. Mama, qedena. Ti qedena, tamam. Heya. Nîyadoxê delal, nîyadoxê ercay. Demê şima, roja şima, şima rê xêr bo, ma rê xêr bo. Ebi weşî onca ewro verê Çemê Muradî, dewanê verê Çemê Muradî ma roportajanê xo kerd. Haydi. Yunus bik ma şehru zaf ge. Ez xu heşt heb Avrupa ülkesi şiyo. Maşallah. Şeşt heb. Heşt heb. Heşt heb. Heşt heb, ha. Feqet en ca hol mîr hîne en mintiqê ma. Yanî tabî ana vatan, ana vatan vûynî ya. Yanî demek ki gerçekten ana vatan farkı yo o. Yanî ma vûn qawxa pêrodayîş binatê ma Tirkûn were dî. Endî înşallah, endî qedîno, herkes jê wa û biray temîyan de maneno. Ma z a wazen Tirk, mesela Tirk, yanî Tirkûn en hol dostîn Kird ê yanî. Yanî Tirkûn dostîn çin. Yanî vûn Îran, Sûrîye, şudur budur, yanî en sadiq dost Kirdûn, Kurmunc, Zazê, Kürt. Qanî, qanî, ew ser qanî, felek yers bû, ew ser qanî. Felek verdî xeberêk vên. Hîn bes nîyo. Razî ew ser kanî. Qewete bo. Ax, çamur aytî ya. To rê qewete bo, bereket bo, se kena? Xêr, mesela, de se ken, senîn? Ez kî bivînî. No çik î? Şima haka vejena? He. Bereket bo, bereket bo. Maşallah, maşallah. Hak, hala bide mi, bide mi kamera jî, bimisnî kamera. Nîyadoxê ma yê delal. Vînenê şima? Bol hak estî, ta zaf hak estî. Aw jû werte ra şikîyo sankî yaz. He, nê, nêşikîyo. Nêşikîyo. Amo jî. Ana haka bijê, bê war, ma qal bikerîm, he? Nîyo? Ha? Ne giran giran bê. Ronşî, ayta ronşî. Ronşî, ronşî, ronşî. Ha, ronşî. Ha. Şima mi ber televîzyon rê. Ha, ma tu da televîzyon. Filmê to ont ewro. Şima xêr mi? Xêr mîyan de mi, tu kî xêr ama. Şima se ken, senîn? Allah razî bo. Eyvallah, Allah razî bo. Hol, Allah razî bo. Ma amoja xo nas bikerî. Allah razî. Namê to çiço? Namê ma Hatîca. Hatîca. Amoja Hatîca, çand serrî ya? 40. 40 serrî ya? Tu 40 serrî ya? Maşallah. Maşallah. Sankî gorê mi dahîna sankî pîl a. Ti serranê xo şenik vana ez vajî. He? Por bîyo sipê. He? Amoja Hatîca. Ha. Nika çand tenî kergî to estê? Dört tane. Dört tane? Zonê ma de seyno vatene? Çar hey. Çar hebê. Çar hey. Eyvallah, Allah razî. Her rojê çand hak kenê? Her roj çar heyno ken. Her roj kenê, hînî yo? Bereket bo. Eyvallah, Allah razî. Ez no dona ci, qelle dona ci. Qut nêdana ci? Xwer qut. He, qut dana ci, non dana ci başka? Qut dona ci, no dona ci. Non dana ci. Non saj yo, yan zî non saj. Non saj. Ha, non saj dana ci. O bira kam o? O, la ten vistorê min o. Lajê vistorê to yo? Ten yo. He. Nameyê çiço? Yusuf. Ma venga ci de bêro tîya. Yusuf. Bê tîya. Yusuf. Yusuf. Bê, bê, Yusuf, bê. Bê. Ha, Yusuf. Vana ben bilmiyorum ki. Vana nîna. Bê, bê, bê tîya bê. Gel, gel. Yusuf. Tirkî qal keno, zonê ma zano. Peki, amoja Hatice. Ha. Doman to qeç to estê? Estê. Çand tenê? Ponc. Ey wîna. Ponc tenê, di laj. Ponc tenê, di laj, roş, roş, roş. Di laj, ponc kenê. Ponc kenê. E. Allah to rê verdo. Eyvallah, Allah razı. Îta lê to derê, de. E. Wela dew nîyo, o Çolîg der. E. Çolîg derê. E. Xebetînê, gurîyenê. Wela xewata yê çinî ya, bonî yê çinî yo, feqîr. Feqîr ê. E. E peki, Homay ra ma vajîme, çi wazena? Ha, kamera naw to oncena. Ana kamera hes kena, a kamera se vana vajê. Ela başsa. Yanî Homay ra çi wazena? E, Homay ra rizq wazena. Rizq wazena. E. Vajê îşte kamera ra vajê. Lazim başsa. Vajê, dua bike. Allah razı olsun. Allah bisilmanê ummetê Muhammed pîyorin ma îşte birê. Ma ser. Allah to rê zî razî. Allah to razî. Ez îk şon wertê dew ra nika gêren. E, Allah razî. Ez îk tayê haka bitirî. Nilufera ma esta, a mi de alkarî yardim kena. E. Ma kume kumasa. E. Ha. Allah razî olsun. Bereket bo, to rê afiyet bo. Allah razî olsun. Ha. Bide mi ha. Ha. Bide mi, bide mi ha. Ha. Ma hakê xo guretî. Ha? Hakanê xo bijîme. Çek, çek. Ma hona ke kamera ya nêkerdo, kameramanê ma qeyît nêvato. Hanımefendi vake ke Çiğdem, ez mîkrofon to dest ra cen, ez to de qesey ken. Ti xeyr omeya? Xeyrmendî be waye. Senîn a? Allah razî bo, hol, durumê ma rind, sima se kenê, sima jî rind ê? Ti dewê ma begî kena? Dewa sima bol, dewa de weş a, Genc ra has keme, Çolîg ra, Bîngol ra ma bol has keme, tîya dewa sima jî pir rind a, bol rind a. Zaf rind a. Zaf, zaf. Ha, ti rûn turaq ma ra ez has ken? Toraqê sima ra mi bol has kerd. Allahê to avê perpawnê sima nêkero. Weş bî, rind bî, bereketê xo Allahê ci kero. Ne. Peki hak dewra tu has ke? Hala bîn yo keyne şima şî hakun ma dizne tu dî? Kam? Hayva mevase. Keyneke se kerd? Vaz, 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 vaz. Ha, keynek anî şî zerê qax. Şîye. E? Hanî şî hak ma dizne? A name daye çik a ti zona? Ha, Nîlüfer a, Nîlüfer a. Ha, Nîlüfer. A Nîlüfer rê ma şîme Konya wa waye. Vinde to rê qesey bikerî. Ha, vace. Roze ma şîme ewk, Konya de ma program kaş keme. Ha. Şîya kota kümes. Ha. Haku tirta. Ha. Milet dewij têde ame têlewe vate ke îşte yaw, awa ke TRT 6 der a. Ama dewa ma de haku tirta. Ha. Namê mi vejîya dijdên. A kerde ceza kî mi onte nika no ha şansê mi talîyê mi çik o. Ti na qesa va ke Allay to de va. Ha o ez nêtiren. Nîlüferê tirena. Tamam. Pers ke, pers ke. E, ti ça ra wa? Ez Tuncelî ra wa. Tuncelî ra wa. Heya. Ha. Ha. Vac se, ti mungu ra hes kena? Çi? Munga ra hes. Çira has nêken, bol has ken. Dewe ra jî has ken. Ti dewij a? Ez dewij im, ma dewij nîyo. Ela ma îkê sitil bit, ti şina çir kena? Heya çir ken, ma çitur çir nêken? Allah Allah! Ba anîka, ba yak diznê, ba anîka ça? A dizde ha, uza ra, lîye, lîye, lîye. Baba bunce, bunce, ba hak anî ça? Ya, hakî çitur tirena? Ba şî kot qax. Aha, Allah to de be, wa, wa. Ama kerda rejîl. Ama name ma veta, vana ki Çiğdeme dizda haku tirena. A Nîlüfere kena, ceza ki ez oncen ha. Ha, ez kê se kir bid mehkema, semê tehek hakuna. Yaseyî est? Ya guneka yaw. Guneka, se biker, boş ver. Tamam. Ha, boş ver guneka. Tamam. Ha, persê to qedîye wa? Persê mi qedîye. Ha, ana çirê ma wa. Çirê sima wa? E. Owa ci weş a? E, awa zaf weş a. Kaka. He? Vake ke, borê so xestexane. Xestexane abi. Borê şêrê nêweşxane. Ti nêweşîya mi wazena waye? Nê. La ti nêweş ib ti bena hol. He, ez ben hol. De haydi ez bişimî. Ha. Aha, raştî kî jê buzî ya. Ha, tamam. De haydi ez şêrî, şêrî wa wa. Tamam. Ez şêrî. E, hîn şo. Hadi şêrî. Dana mi? Mi nêdana. Nê, ma hîn tu nêdo. Namê xo çi ya, mi rê nêva? Namê mi Sevgî ya. Sevgî ya. Bi dana min, bi nêdana? A, don ti. Çekme yanımda. Lastiklerimi çekemedim işte, bak böyle yaparım. Annemi babamı burada öpüyorum. Zorda beşlî kolî, xile ostorê qirî. Nîyadoxê ma delal, nika yê lewê ma de yew mordim esto, şima ma vajîme ey zaten rewna şinasnenê. Ma, Ferhat Güzel lê ma der o. Hata nika ma zantine ke Urfa ra o, hama ma amayme Çolig de o dî, oxro ke Bîngol ra o, Çewlig ra o, Zazayê Çolig o Ferhat Güzel. Mamoste xêr ama. Çimû ser, şima ho ver xêr ûme. Xêr mîyan de me. Şima çimû ser ûme. Ser çimû. Ma zaf teşekkür ken. Şima isten durum şima hol. Ma ji to rê teşekkür keme. Ma zaf teşekkür ken. Allah razî. Ma malumat da va ki Ferhat Güzel. Tabii, ma laf. Evet, insu insona benzemiş ben olabilir, evet. Ama fakat ez Zazaw, ma Çolîg ra y. Ondan sonra ma ete Parmegî de rûnişte. Peki, ma ti nika raşt nas bikerime. Yanî kamîya xo ma rê vaje, esas namê xo ma rê vaje. Esil nimê mi Mehmet Selim, ma esil xo Gozrekî ra y. Gozrekî ra y. 1978 yılları falan rehmeta bayê mi ûmo etya. Ma ete yerleşmiş bî, hala ez ma hetya yanî. Çi rind. Evet. Durum şima hol o? Hol, Allah razî, elhamdülillah. Hol, çok şükür. Allah, durum ma zaf rind. Ma şeş birê. Yo wayê ma ya. Ma şiwan hîrya birê hê etya. Yo birê ma şu rehmet qîcî hê Antalya. Daha birê ma ez hê Mersîn id keya. Evet. Wayê ma ez zewecnayê ma pîlya ra ha Elazığ id. Evet, o şekil. Peki, ma vajime, nika dew de, ma vajime durumê dew senîn o, kar gurê şima senîn o? Yunî bi kar gurê dew ino. Yanî ma payîz xelo romên veyahut da ma cewo romên. Ke vernîyê ma wesar ma gübran çî erzên, pêrcînû kên, vayo duyna. Ondan sonra yo mudi cuwe ra pê ma kêberû nûn ruen ho. Xiyar, buesto, bazircûn, he. Yanî biber, işte o şekil. Ma vajime, yanî durumê şima şeher ra, sûk ra, şaristan ra dahîna rind o yanî. Ê ke durumê ma rind o, ma en azından ma serbest, yanî o tür yo qoxî çin ya, benzin kokusu, toz kokusu, mazot kokusu, herhangi yo çî çin, ma normalde doğal yo yaşantı ya. Oksîjenî tîyay ma vajime. Tabi, îlla kî rind, îlla kî, yanî îlla kî rind seyê şîyê. Qij ma rahat yên teber, gêrênin zerro ra. Ser sibe rehet o şu, yanî tertemiz ma geçmiş ben, yanî eger se îna ma ri mon. Ma vajime, evet. Homay emro derg, emro xêr bido. Allah razî. Allah razî. Evet. Peki ti ta dewe ra ma vajime vejîya gêra, şehera ra, sûka ra? Yunî bik ma şeheru zaf ge. Ez xu heşt heb Avrupa ülkesi şiyo. Maşallah. Şeşt heb. Heşt heb. Heşt heb. Heşt heb, ha. Feqet en ca hol mîr hîne en mintiqê ma yanî. Tabi ana vatan, ana vatan vûynî ya. Yanî demek ki gerçekten ana vatan farkı yo o. Yanî ti hetû nîyeşêr ana vatan ru nîyaniş, ti rehat nîyeben yanî. Memleketê însanî, dewê însanî, koyê însanî. Evet, îlla kî, îlla kî, îlla kî. Yanî dinya ti çag bigêr, çag ben wa bib. Yanî ti hetû nîyêr cê xu în kuçî. Yo xeberê ma verînû esta, vûn bilbil tepîşt, bo ko zerrê yo qefes altinî. Vûn vo ax watan, ax watan ard verra do. Yanî o bilbil verra do, eceba vo watan inî kunca. Şiyo kotî? Verra do perro dima şî şu nişt lewê yo telî ya. Kemerî ser. Vo vatên mi eno. Yanî demek ki gerçekten egerse yo heywûn o qede vatên yi ci rist, rinse, yanî ma însan olarak, tabi ki, yanî kunca însan biyo oca ci rind. Weş û war be. Evet. Zê vatena to, ez kî xatirê xo wazen to ra. Allah razî, teşekkür ken. Dimanê weşîye de ez teşekkürê to ken. Şima çimûn ma xeyr ser ûme, ma zaf. Heqa xo helal ke. Estağfurullah, rica ken, rica ken. Allah razî, ma zaf teşekkür ken. Bîngwel bîw qeşa şî teber, derd ma bîw zaf ero sebena. Çolik bîw qeşa şî teber, derd ma bîw zaf ero sebena. Baba Bîngwel heme amîyo ca, baba Bîngwel heme amîyo ca. Çirvîla, çirvîla, çirvîla wena. Çirvîla, çirvîla, çirvîla wena. Çîza vîza nîzana, çirvîla wena. Çîza vîza nîzana. Nîyadoxê ma delalî, ma suka Bîngöl derîme, Çewlîg derîme, hetê Genç derîme, dewunê Genç de meymanîye derîme, kamcî dewe derîme, kamcî dewe derîme? Parmeg. Parmeg derîme ma. Serîn. Nî? Nika birayê ma, apê ma Mehmet lewê mi der o. Ez wazen ey de tayê qesey bikerîne. Xêr ama. Şima xêr amê. Şima seyîn, kê şima hol? Allah razî bo. Durumê ma rind. Sima se kenê? Wela hol, çok şükür, Allah razî. Ma de çîyê çin a. Ma de fetileyîs esta, ma de meymanîye esta, ma de pers esta. Sima de çi esta, çi çin a? Wellahî ma çi de ez, ma derîn çik çin. Ez derîn ra wa, ina heval ûmî te ma pîya ûmî dew, heyîn eşrike ma ûmî dew. Îman zarûn binê, binê gêrên, ma în çarnên, çita, çita çin, ma dewna yo bilgî gên. Dewicê se kên, se nikên, îdareyên çi qidew. Ona göre ma dewna yo bilgî gên, ma dewicûn ma tera persên, şima se kên, se nikên. Ona göre ma yo çi, yo çi kên, yanî yo bilgî dun şima yanî. Karo de, karo de weş kenê sima, Allah sima rê sitar bo. Yanî ez ina dewra nîya kî ez şima daha net yo bilgî vaj, yanî ez derîn o yanî. Ti jî jê ma meyman a, ma jî meyman îme. Nika ti çi îş kena? Ez terzî wa. Terzî? Ez derînî terzî kena. Çina derzena? Ez cilûn derzena, cilûn, terzî. Ha. Kincê cînû derzena an jî camêrdû? Ez kincê cînû nêderzena, ay cumêrdûn têna derzena. Çira kincê cînû nêderzena? Ya, ez nêmisawa. Nika guna cînû çik a? Ya guna cînû çik çin a, ma qicî ra nêmisê cilûn, ay cînûn biderz. Sadece ay cumêrdûn têna ma derzên. Yanî o qede ma vîyarnên şin yanî. Yanî durum az hol nî yanî. Aha, fizik ama nika kuna çimê ma. Ti ke kincê, yanî cilê cinike bivirastêne, bidestêne, mi vatêne ke mi rê salvarı, salvarın ya rind. Şalvarı ma derzêne, şalvarın cilî ma derzêne. Ma derzêne. Tamam, ti mi rê yo şalvar biderze. Ma tu şalvarı derzêne, tamam. Nika genç. Genç. Genç ke va, yanî tayê genç ser o qesey bike. Ya genç çi tarî yo caw. Ha, genç tarî yo caw. Zaf îsyan genç bî. Zaf durum genç vejî. Genç halkı zaf ezilmiş bîyo. Ma wazen ki genç dewlet we binê yo barış viraz, we yo holî viraz, we herkes Înşallah. We herkes rehet ib. Yanî însanê dew mewî pîyor vêşê, nişkên şêr dewam xwu. Yanî ma wazen ki in dewlet, in hukmat, in Erdoğan we yo çözüm biyar werte. Ama buna çözüm ana ez îro nikena yo çözümüz biyar. Înşallah yanî barış yeno. Yanî înşallah, înşallah, beno sukutîye, beno rind, beno weş. Weş se dew ma weş, vatan ma weş, cê ma weş, coğrafya ma zaf weş a. Welat weş. Welat weş. Yanî çi se welat weş nî yanî. Welat zaf weş o çi yanî. Mesela ma xwu dînî dî, mesela ma welat xwu ma xwu bî pîl, ma xewtî, heya ke ma amî, ma sürekli kavga, pîyordeyiş. Yanî ma vûn kavga, pîyordeyiş binatê ma Tirkûn were dî. Endî înşallah, endî qedîno, herkes jê wa û biray temîyan de maneno. Ma ay wazen, Tirk, mesela Tirk, yanî Tirkûn en hol dostîn Kird ê yanî. Yanî Tirkûn dostîn çin. Yanî vûn Îran, Sûriye, şudur budur, yanî en sadık dost Kirdûn, Kurmunc, Zazê, Kürt. Zazayê ma qe kêm mevê, Allah bişedno. Ma wazen ki wa yo sükunetî bi, wa yo barış bi. Înşallah, înşallah barış beno. Înşallah barış beno. Înşallah barış beno. Birayê mi Mehmet. Ma wazen. Tirk iz birê may. Ma wazen wa Tirk yanî ay halk, însan Tirk iz wa yo. Herkes wa dest xwu berz yo çî, wa en sükunetî wa viraz yanî. Înşallah. Allah razî bo. Allah sima rê sitar bo. Ez endî to ra xatirê xo wazen. Xatir şima. Allah to ra razî bo. Ti ma de fetelîya, geyra, çima ser, sarî ser. De bimane weşîye de, bira Mehmet, xatirê to. Amîn. Ê sima jî. Xatirê to. Dayê, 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 bekasa min wayey. Dayê, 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 bekasa min wayey. Felek yers bîyo, ew ser hibê şarê, ew ser hibê şarê. Dayê, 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 bekasa min wayey. Dayê, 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 bekasa min wayey. Felek yers bîyo, hebr hevî şarê, çiyaw hewbû şarê. Dayê, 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 bekasa min wayey. Vana hîrso hêsra. Tepîya vêsanîya dayê qesê bike şivan Helîmî ya. Dayê qesê bike. Tu çi dîya çi nêdîya. Mustafa, Homay kemanîya vengê to medero. Weş war be, birawo delal. Vengê to bol weş o. Başka kilame zana? Başka kilam Qanî, qanî ez vajî. Ha, ay kî vajî. Tamam, ay kî vajî. Aynen ma tay vun. Tamam, pîya vame, hadi. Qanî, qanî, ew ser qanî, felek yers bû, ew ser qanî. Qanî, qanî, ew ser qanî, felek yers bû, ew ser qanî. Felek mi dî xebêk kir. În bes nîyo. Razî ew ser kanî. Kanî, kanî, ew ser kanî. Felek yers bû, ew ser kanî. Nero Mustafa, no felek kam ra hers bîyo? De felek mi ra hers bîyo. To ra hers bîyo. Tu tim tim vana felek hers bîyo, felek hers bîyo. No felek, no felek kam o ya? Ya felek. Kumu nas kena felek? Felek nas kena. Felek dîyo ti? Felek mi dî qenî dîyo. He, senîn o? Ma rê tay tarîf ke. Vallahi. Mustafa, xo bide naskerdene ti kum a, kamîya xo vaje. Nime mi Mustafa, ez îka nişenrim. Nime dewê ma ez motar bîya. He, ma baxlî Gozerek ey. Gozerek ey. He. Çima ser. Bay mi rona me îka. Ma îkame cê ma weş, manzaralî we. Wellahî cayê şima weş. Ma zaf qayîl bime. Ma nêwazem tîya ra şime. Cê ma zaf weş. Îke ama çaya nîveco, binêna veysa qayîl îke şi. Raşt o, pekî Mustafa, ma ke waşt ke îtîya bimanime, ma kena mîman? Senî? Ma ke waşt îta ra nêşime, îta bivindime. He? Te bimene, baba. Ti ma dana meymantîne? Qe ma nêken, o ke ma ez boş ma. Allah şerefê to var kero. Eyvallah, razî. Zê vatena to kî heqetna kî dewa şima zaf bol weş a. Dewa ma zaf weş a, he. He, ez xatirê xo wazena Mustafa. Eyvallah, şima xêr me. Xêr mîyan de me. Bimanê weşîye de. Allah to de bo ha. Eyvallah, Mustafa. Meryem, ti xêr ama Meryem. Çef kena, çef kena, eşq kena. Esil ti xêr ame. Meryem. Meryem. Huyna, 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 huyna. Ma ve xêr de. Xêr ûme, şima xêr mendîme, werte xêr de ve sima. Allah razî bo, ma rind îme, sima se kenê, sima jî dinc ê? Razî, ma zî hol, teşekkür ken. Ti senîn a? Ma jî rind îme. Ewro jî ameyme sima rê bîme meyman. Allah razî. Allah sima ra jî razî bo. Namê to yo delal? Namê mi Songül a. Songül a. Namê na jî Meryem a. Namê ya jî Meryem a wele. Ma sarê dayegî kerdî ya. Çika ti ya? Kenê pernê vistore min a. Tornê ci? Pernê vistore min a. Allah razî bo, şima pîyorin. Nêverdena, nêverdena. Wele nêverdena. Nêverdena. Meryem şima rê qa ya qija peyîn ama pîyor tira zaf hes kên. Ya. He. Oy Allah'ım. Şima ûmê dewê ma, şima dewê ma begum ke. Ma dewa şima bol begam kerdîme. Komşum. Hadi, hadi, gazena, gazena. Oy Rabbim. Oy, Allah ci rê sitar bo. Allah razî. Dewe de nika cinîyê dewe, dewe de se kenê, çi hal der ê? Ma ê dewe de, diwar ma est, ma ûnên diwar, ma diwar ra ilgilenmiş bên. Ondan sonra ma ekim kên. Valla ondan sonra kêberî ma hene xo ra zaf değil. Endî verva wisar derîme, wa mi Songule verva wisar derîme, endî nîya pede pede her ca beno kewe. Evet. Sima çi nane de? Ma sakir. Çi nane ro yanî? He, ma çi nane, ma hama towe ruenino, ma kêberî non ro, ma payîz xele nê ro. Ma ondan sonra domatesî non ro, ma biber non ro. Ondan sonra ma patlıcanı non ro, ma yine zebze non ro işte. Zebze nane ro sima. Meryem'e mîkrofonê ma nêverdana. Meryem'e tabii. Ma tabii, mi hemzike daha gurete. Ez vatena to esta mi rê. Ma Meryem'e de kay kerd. Teşekkür ken, Allah razî. To razî. Domanî qeç lorî tîyarê. Zaf memnun bî. Ma qayîl şima hîna bîyêr, ma qayîl barış ib, huzur ib, ondan sonra ma hani xur sakin ib, dahana rehet, dahana yo huzur ma wazên. Înşallah, înşallah, ma jî hên wazeme. De sima bimane weşîye de, xatir ve to. Allah sima ra jî razî bo. Meryem, xatir ve to. Nêdoxê ma delalî sima, ay, nika paskule dana mi, dana mi ro, dana mi ro. Nika nê se vanê, nê se vanê, camiş. Nê camiş yê, sima ke eve çimunê xo dî, çar heb tîya na dewe de çar heb estê, çor tene camiş estê, ame hênî de, kurn de awe wenê. Sima jî vînenê, sima jî bivînê. Îyê ke nas nêkenê, mi ci rê va. Pîrkê. Ha. Ê ke pê ma de, qazê pê ma de kam ê? Ma ê şima yê? Kê ma o. He? E, e. Îta keyê şima o? Eke keyê ma. Ê qazî ke şima hînî yo? E, pêro. Allah bereket kero ma vajîme. Çand tenê? Ma di kî yê. Nê, nê, ez van, qaz çand tenê qazî? Ha? Qaz. Di hebî, di hebî. Di hebî, he, tamam. Pîrkê, namê xo ma rê vana? E. Namê xo? Leyla Aslan. Pîrka Leyla ma vajîme. Çand serrî ya? La çi zona, nêzon va. Ha, serranê xo nêzana. Nê, serranê xo nêzana. Pekî ta wendiş esto, şiya mekteb? Ho, ha, nêşî mekteb. Qey nêşiya? Ha, nêşî. Wextê şima de mekteb çin bî? Wextê ma çin ê. Wa, mekteb bî ama şima nêşî mekteb, nîyo? Mekteb bî ma nêşî. Ma şima pekî tirkî fam kena? Tay tay fehm ken, tay zî nêken. Pekî tirkî kot ra musa? E, qeço mejo çira ma xo muse televîzyon çira. Heh, televîzyon ra çira. Televîzyon de ma vajîme zafêrê, sêdê. Çi sêr kena? Dizîya sêr kena, fîlma sêr kena, xebera sêr kena? Xebero, fîlmon çi ma sêr kên. E, ma sêr nêkena? He. Şima estê, ma sêr kena. Allah şerefê to var kero. Amîn. Pekî ma vajîme, pîrka Leyla. Emrê xo, heyatê xo tim û tim nîya dew de derbas kerd? Ma ê dew de, e. Qe nêşîya başka ca? He? Ma ê dew de, ma dew de. Pekî, şima çi dî, çi nêdî? Ma ê duar çi kên weyî, ma ê xeftîyên. He. Doman kerdî weyî, kerdî pîl, hînî yo? E. He? E. Nika kî ê qaytê şima kenê, hînî yo? E. Nika ti kar nêkena, hînî yo? Ha, ma xalon malon çî rumenî, ma kêberon çî rumenî. Pekî heywan weyî kenê? Ma heywan weyî kên. Heywanê çinay weyî kên ma vajîme? Ma weyî kên, ma tira qatix çî wên. Mangê, mangê, gumêş. He, gamêş estê. E. Çand tenî gamêş to estê? Çar hebî. Çar hebî. E. Bereket bo. Amîn. Allah zêde kero. Amîn. Pekî ma vajîme, gamuşa her roj doşena? Ey, he? Ez doşen, şit tira ger, yo sitil şit tira ger. He. Yo sitil. Şit cêna pekî. Ey. Şitê îna se kena, roşena, amên kena? Ma roşenîz, ma wenîz. Hem roşena hem wenê. Nîyo? Ey. Ma vajîme şitê, mostê gamişa zaf weş beno, nîyo? Ey. Tîya ra mesajê to esto kes rê, cîran rê, tever ra, mordema rê, akraba rê? Ey. He. Est. Esto vaje, kamera ha uca. Birê mi est, kênê mi est. He. Hê teber id. Qij mi hê teber id, laj mi yo hewt ser. Hewt ser o tever o. Ey. Nîyo? Dere selamê xo nêvana? Selam cir ken. He. Cir selam keno. Şima lew kena? He. He. Ha. Pekî, Allah to ra razî bo. Allah şima ra razî. Allah şima ra razî bo. Allah şima ser. Tim û tim weşîye de bimane. Allah kar gurê şima raşt bero. De hadi xatir be to. Bimane weşîye de. Tey, tey. Maşallah, qewete bo, qewete bo. Tenduristîye mi, ti xêr ame. Xêrmendî be. Allah bido xêrîye sima rê. Tenduristîye ma ke non bipot dano. Tendir kena ewro. Ê, ma tendir kena. Tay bisiknîme, ey, tele esta tiya ha. Ha. Ti mi ra tuzak virasta, se kerda? Ya de ha. Se kena? Hola, Allah razî, ta se kena? Allah razî bo, ez jî rind o. Ez jî rind o. Ay, non pojen, ti non pozenê? Ez besenêken non pojî, nika no halê mi se beno? To nêzana? Ez beceriksiz im ha. E, o zaman yo Tirk biyar. Şi bacar. Ti dewe ra hes kena ma? Ez dewe ra bol hes kena, ama besenêken kar bikerî, îş bikerî. Ti wa visturîya to poc. Visturîya mi? E, o ya non poşte buer. Ma visturîya mi çin a ke? Elbette esta, bîye visturî beno. Ama işte ez zewejîyayî nîyo. E, ti zewejîya, xora çîyêk zewejîya, o zaman visturî qaynanê to poc bî dew. Aha, Yusuf amca abi. Git dur. Yaşa gel. Sohbet. E. Allah yê qeder xelîs pis çaret bine. Amîn, amîn. Her keşe Allah qederê xêr bido. Îqbal keyna pêrin bişe. Amîn. Îqbalê keyna têdîne ya vo, akerdîye vo. Amîn. Namê to yo xêr. Mîkrofon nîya tayê, nîya bijî, tayê kî mi rê bijî. Namê mi Derya. Derya. Ha. Çi namê to weş o? Derya. Kam no pa? Bay dekê mi no pa. He. He. Tendir kena, zê çi se kena? Ma şin non pojen. He, non pojen. E. Qatma pozena? E, ma her qeder pojen. Çi wazena? Wala o erdîş tu bîyo. Ne zer. No çi yaramaz ya? Ewro na dewe de qe ma dima nêxeleşîya ha. E. Lorik estê. E, hîrê kênê mi yo laj. Hîrê kênê mi zewejnaye wa. Nêkero. Zewejîyo. Torn estê? Ha. Tu hona zof genc a. Key zewezna? 2-3 sene. Di-hîrê serrî yo ke zewejîyo ya. Kot nîseno ro? Xarpêt der o, Elazığ der o. Veyva to uca ra wa? Nîye, veyva mi nîye, kênê ma uca. Ha, keyna to, zamayê to Xarpêt ra o? Elazığ ra o? Bay mi zewca ke, bay mi zewca. Ma ci rê selam vajîme. Sarê çiman ser. Namê daye çi bî? Dekê mi merda, birê mi o Xarpêt in, ma yê Ezîz. Key hek uca ranişte, baqalcî yo. Baqalcî yo? Keyna to jî gurîna? Kênê mi zî yena nizdî yakina. Înşallah, çimê to ve roşt bo. Hecî pîyornî silam ken. Selam kena? Bîrya daye kena? Ci zaf silam ken, lona yê şima. Ci ra çi wazena? Allah ra yo umid ci wazena, Allah yo umid bica. Înşallah. Înşallah. Qeder xeylî. Înşallah, înşallah. Keyneke wazena, an jî lazek wazena? Ela, wela, Allah çik nasîb kerd. Allah çik nasîb kerd. Wa mi Derya hên vana. Çi weş, çi weş. A jî wazena? Înşallah, înşallah. Înşallah linga mi ve xêr yena. Xevera xêrê sima rê yena. Allah razî. Ez xatir wazen to ra. Allah razî. Bimanê weşîye de. Sarê çimon ser, wisar hînê biyerîn het ma, yona aşta pê biyerîn, ma şima dehwet kên, ron tura. Çima ser, sarî ser, ron ceme, toraq ceme, pendir ceme. Na yo xilik kên de ti bena. Tamam. Çima ser, sarî ser. Allah bijêdno. Tu karê xo bike, kolînê xo bisikne. Hadi, xatirê to. Zorda beşlî yê kolî. Ti kam a? Tu kum a yanî ma? Ha, ez Kübra. Kübra. Ha, nika tezî fam kerd. Kübra se kena dewe de? Ez na dewe de işte ev qizî. Ev qizî. No qeyde çi weş, ev qizî, meslekê ev qizî esto. Yanî ma keye de işte. Keye de vindena. He, ma nêxeftîyen. Se kena keye de? Ma ev işiyle uğraşmış ben. He, yanî karê guriyê keyî ma vajime. Se kena mesela? Qaba şuna. Ha? Qaba şuna. He. Aa, yemek pojena. He. Biliyor. Başka se kena? Başka zerrî ken pak. Xalî şuna, xalî şuna. He? En zaf xalî şuna. En zaf xalî şuna. He. Ma vajime azaba, nêzewjîya, hînî yo? Nîye, hema nêzewjîya. Înşallah ma vajime xeyrî ser. Şona muradê xo ser. He. Hînî yo? Ha, çi esto nê roca? Ha, çinî yo. Çinî yo? Ma vajime, canê to weş bo. Xeyrî ser ma vajime. Eyvallah. Allah razî. To kî nas bikerime, ti xo bide nas kerdene. Ez Semra. Semra. Ez veywen keyî yo. He. Veyva keyî ya. E, veyva. Aynı keyî der, nîyo? E, tamam. Aynen. Çima ser. Peki domanî qeç estê? Çinê? Werdê to estê yanî? Ay, ha, di hekê ci estê, yo laj û keyna. Di tene estê, jû laj jû keyna. Allah to rê verdo. Çand serrî yê? Yo 2 serr û nêm o, yo zî 9 aylık ama. O 2 serr û nêm namê ci çik o? Yusuf. Lajek o. Ey, lajek, Yusuf. Yusuf lajê ti yo? Ey. Yusuf lajê ti yo? Ey. O Yusuf esto, o Yusuf. Ewro emanîya ma berdo Yusuf. Ey, wela zaf şeton. Cayê ra nêvejîno o Yusuf, kot ro? Ha, na demdik çin o. Şîyo, eceb kot ro? Hîç nêvînen, zaf şeton. Ca de nêvindeno ya? Nê, wela hîç nêvînen. Her werte, kuno werte qesey. Wela otura, o kan werî. Nîyo. Pekî Semra, ez wazen pers bikerî, tîya ra, ma vajîm nîyadoxê ma rê, serkerdoxê ma rê se vana? Ez pîya aîleyê xo rê zaf silim şawen. Aîle to kot ra? Aîleyê mi çok tibera çin, abê mi yê uca, Adana. Adana der ê? Ey. Kotî Adana de? Adana de kamcî qezay der ê? Bilmiyorum valla. Ha, ma vajîm qet nika ti ma fam nêkena ya. Kameramanê ma cewab bidê. Kotî Adana der ê? Yok, bilmiyorum. Ti heşna? Anya da şey Adana. Hadi. A milet Tirk o ama zonê ma, ziwanê ma rind muso fam keno. Ti ma fam nêkena Semra. Kübra, mesajê to jî esto? He. He, ti se vana? Yo birê min o Almanya de hemser. He, he. Ona çok selam söylüyorum. He, Almanya der o. Bir de yengem orada, yeğenlerim orada. Zonê ma, zonê ma vajî. Ez zaf şima ra hes ken. He, Allah razî bo, Allah şeref şima kero. Bir de wayê min a Adana. He. Ey ra zaf hes ken. He, honde. He. Hende. Tamam. Ez kî xatir şima wazen. Bimanê weşîye de, Allah şima de bo. Bimanê weşîye de. Hadi. Zorda beştîye kolî, xile ostorê qirî. Zorda beştîye kolî, xile ostorê qirî. Delala xo remnon bon, bergê koyê Muzirî. Vay. Simê to tede. Se kena, rind a? Weşîya to, Heq şikir. Çi est, çin o? Weşîya to, çî çin o. Çî çin o? Heya, ma ewro kî bername qedena? Qedîya? Ma qedîya, nêqedîya. Hawrê xo nîyo ke, hawrê xo nîyo ke. Ez ka hayrê ci nîya wellahî. Hadi qapan kerî bao. Hadi qapan kerî. Hadi ma delalî, ewro kî wextê ma qedîye, ameyme peynîya bername xo, peynîya mêmanenîya xo. Ez sima rê jê na çîçege rindeke wazen, bimanê weşîye de, bimanê rindîye de. Çîçega welat ya, çîçega wisarê ma vajîme. Nîyadoxê delal, hatan bernameyo programo newe şima mîyonê weşîye de, mîyonê xêr de bimanê. Xatir be sima. Xatir be sima.